Rüütelkonna hoonest avastatud lõuendplafoonmaaling on selles mõttes loomulikult väga eriline leid, et Eestis on siukseid ikkagi väga-väga üksikuid ja ega see ei olnud ka mingi ootuspärane, et sealt see plafoonmaaling leida, et see oli hoone renoveerimistööde käigus tegelikult hilisema lae alla ja siis omakorda korduvate lubjakihtide alla peidetud see maal. Me olime ju seal barokses hoone osas Rüütelkonna hoones, et siis meil lihtsalt tekkis küsimus, et mis sellest baroksest laest sai, et siis saime loa tõesti sinna ka ju väärtusliku 19. sajandi lakke väikese augu teha ja tõesti, kui ruumi keskpunktist juba suuremat auku tehes, et ma ise olin loengus, ma mäletan sellel hetkel ja siis said ehitajalt SMS-i, et midagi punast paistab, et ma lõpetasin loengu ja jooksin sinna Rüütelkonna hoonesse ja sealt august piiludes siis juba piilus meile vastu üks ingli silmake ja natuke kangast, aga tegelikult ta oligi sellise ikka paksu lubja alla siis suures osas peidetud. Kui me selle avastasime nüüd 23. aasta veebruaris, siis selle allavõtmiseni see oli ikkagi peaaegu pool aastat diskussioone siis muinsuskaitsega, tellijatega, et kes on siis Riigikantselei ja Riigi Kinnisvara, et see on väga-väga keeruline ja vastutusrikas otsus, kuna see muudab ja muutis seal hoones kõike. See töö koosneb ju siukestest suhteliselt kitsastest, kuskil igaüks on 80 sentimeetrit lõuendi paanidest ja siis niimoodi paani haaval hakkasime siis neid alla võtma ja kui need paanid 9 tükki olid all, siis keerasime need rullidele ja siis juba rullisime lahti siin restaureerimisstuudios. Loomulikult see hirm oli väga suur sellel hetkel, et me olime ju sellise protsessi käima lükanud, oli tehtud nii keerulised otsused, et tõesti lõhutud hilisemad vaheseinad, vahelaed ära selleks, et see plafoon sealt kätte saada, aga tegelikult sellel hetkel me ei teadnud, et mis sealt välja hakkab tulema, sest see oli kõik ju korduvate lubjakihtidega kaetud, et siin-seal lihtsalt paistis üksik silmake või mingisugune maalingu fragmendike just selle tõttu, et see lubi oli ära pudenenud. Kui me seda hakkasime puhastama, siis loomulikult need esimesed hetked, et ma siiamaani mäletan seda, et kui hakkasid need meeletult ilusad, just see Veenuse jalg hakkas välja tulema ja siis see arusaam, et tegemist on ikkagi number 1 erakordselt kvaliteetse maaliga, number 2 erakordselt hästi säilinud maaliga ja ma arvan, et alguses just see esimese erutusega, et me ikkagi ööpäevad siin töötasime. See puhastamine ja kogu see restaureerimise protsess kestis kokku kuskil aasta siis. Loomulikult see töö ei olnud siis ainult esiküljega, maaliküljega, et hoolimata sellest, et see oli väga hästi säilinud, oli see ikkagi täis auke ja see lõuend oli välja veninud ja kortsus, et sinna juurde käis siis tagakülje puhastus, tagakülje parandused, lõuendi lappimised, sirutamised ja nii edasi. Ja see üldine konsensuslik otsus oli see, et me midagi ei rekonstrueeri, et me tahaksime ikkagi, et sellesse töösse jääks just see ajalugu ja see ajalootunnetus ja ajatunnetus. Eelkõige seda ornamentaalset osa, et me jätsimegi ta siukse fragmentaariumina ja tõesti sellest sa saad näha seda, mis on see aeg selle teosega teinud, aga jällegi need figuraalsed õlimaali osad, et need said siis siukse tõesti peenretušiga retušeeritud, välja arvatud siis need mõned üksikud suuremad augud, et need me jätsime tõesti nähtavale lõuendi või selle pildi kandja. Võib-olla muidu ongi raske tajuda, et see on lõuenda, kui ta uuesti seal laes on, aga tõesti seda alusmaterjali, mis teebki ju selle pildi hästi haruldaseks Eesti kontekstis. Omakorda see tagasiviimine oli päris keeruline protsess. Kui ta tuues oli kaitstud selle lubjakihiga, siis enam tal kaitset ei olnud.
ja siis seal koha peal, kus me pidime kõik need paanid omavahel kokku liitma, et see ruum on ju täpselt sama suur kui see maal, ehk et sa ei mahu seal liikuma ja samas sa pead neid kogu aeg keerama ühtepidi, teistpidi ja mida rohkem paane sa kokku liidad, seda keerulisemaks see ümberpööramine läks. Ja lõpuks loomulikult see küsimus, et kuidas me selle lakke tagasi kinnitame, et siis otsustasimegi minna sellise moodsa kaasaegse alumiiniumist aluslaami teed, mida ka Eestis esimest korda tegelikult sellist asja valmistati ja küsimus ei ole nii palju selles materjalis kui selles viisis, kuidas sa selle lõuendi pingesse tõmbad. Ja tegelikult seesama vedusüsteemiga alusraam, et alles see siis võimaldas selle maalingu tõmmata nii sirgeks, ma poleks ise elu sees uskunud, et see nagu tõesti läheb nii sirgeks. See lakke tõmbamine oli see protsess, mis kõige rohkem pani südame värisema, et see oli tõesti need hetked, need tunnid seal, kus ma ei tea, kõigi käed värisesid, aga see oli nii palju samm-sammult ette mõeldud, et loomulikult alati võib midagi juhtuda, aga iga järgmine etapp oli, see on nagu malemäng, eks ju, et sul on ikka 10 käike ette, mida sa pead mõtlema. Kui ta sinna lakke sai, et see oli peaaegu ime.